Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр. Чӑваш Ен наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче ҫак самантра Тӑван ӑс-хакӑл кӑларӑмӗ пинӗпер сирӗнпе хамӑрӑн тӑван йӑла-йӗркепе тӑван культурӑпа тӗплӗнрех паллашма пултаратпӑр. Иртнӗ кӑларӑмсенче эпир нумай ыйту тавра калаҫрӑмӑр, анчах та пирӗн хӑш-пӗр ыйту такки уҫӑмланмасӑр юлчӗ. Паян эпир ҫак ҫитменлӗхсене майлаштарса ҫитерес терӗмӗр. Пирӗн пата хӑнана паян Георгий Борисович Матвеев килсе ҫитрӗ, истори ӑслӑлӑхӗсен кандидачӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш патшалӑх гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ. Паян эпир иртнӗ кӑларӑмсенчех пуҫланӑ ыйтӑва малалла тӑсатпӑр ӗнтӗ. Вӑл пирӗн чӑваш кил-ҫурчӗ, чӑвашсем еплерех хӑйсен кил-ҫуртне, ялӗсене йӗркелени пирки иртнӗ кӑларӑмра эпир каланӑччӗ ӗнтӗ, йӑли-йӗркисене еплерех туни пирки, мӗне кура вырӑнӗсене суйлани пирки тата ытти те, ытти те. Анчах та паян Георгий Борисович ытларах пӗлес килет пулӗ пирӗн чӑвашсем хӑйсен кил картишӗсене еплерех йӗркелени пирки. Ялӗ хушшинче ҫак йӑхпа мӗнле пурӑннисем пирки, мӗнлерех вӗсем лартса пынӑ-ши ҫурчӗсене тата ытти те, ытти те. Ҫакӑн пирки кӑштах каласа парайратӑр пулсассӑн питӗ кӑмӑллӑ пулӗччӗ. Ырӑ кун. Вӑл хӑйне майлӑ ӗнтӗ аталану зерна палӑртрӑр. Пурнӑҫ вӑл пӗр вырӑнта тӑмасть вӗт. Этнографи ушкӑнӗсем унччен каланчӗ. Вӑл тахҫан ӗлӗк авал, сӗм авал пулни паллӑ мар, вӑл каярах пулса каять. Чӑвашсем ку тӑрӑха Атӑлӑн сылтӑм енне хальхи республика территорине вырнаҫнӑ хыҫҫӑн пулса каҫ ушкӑнӗсем, ҫавӑн пекех кил вырӑнӗсем те йӗркеленесси те вӑл ҫав вӑхӑтпа ҫыхӑннӑ. Ну, вӑл ку, калӑпӑр, 15-мӗш ӗмӗр вӗҫӗнчен пуҫланать, но ытларах 16-мӗш, 17-мӗш, 18-мӗш. Ну, вӑл ку таранччен те пырать вӑл. Хӑш-пӗр тӗслӗхсем каярахпа илсе кӑтартма пулать ку енӗпе. Малтан пӗрпеклӗхсем Вӑл хӑйне майлӑ никӗс. Этнографи ушкӑнӗсен ӗлӗкхи вӑхӑтра ӗнтӗ кунта вот куҫса килеҫҫӗ вӗсем. Калӑпӑр, унччен мӗнле вӗсен культура никӗсленнӗ, ҫавӑн пек тейӗпӗр. Вӑл чӑвашсен анчах мар, ытти халӑхсен те курӑнать. Вӗсем кӑнтӑр енчен куҫса килнӗ пӗлетпӗр. Вырӑссем те палӑртаҫҫӗ, пирӗн кӑнтӑр енче ӗлӗк-авал килкартисем сарлака пулнӑ, ҫурчӗ варринче пулнӑ, тавралла хуралтӑсем. Вот ҫавӑн пек пӗрпеклӗх пур. Вӑл кӑнтӑр енчи паллӑ, хир енчен килнӗ паллӑ. Но кунта ҫав пысӑк килкарти ытларах тытӑнса юлать тури чӑвашсен. Пӗлӗпӗр вӗсен хапхи те сарлака, Унта калинккерен калӑпӑр, лаша урапи кӗрсе тухма пултарать. Ытти ушкӑнсен, анатинчисен, анатрисен ун пекех хапхасем сарлака мар. Е калӑпӑр тата ытти вырӑнсем пирки килкартинче ӗнтӗ. Вот лаҫ пӗлетпӗр. Ӗлӗк вӑл пулнӑ уйрӑм, мӗрсесен пушарӗнчен калӑпӑр, хӑрушлӑрах. Е вӑл картишӗнче, е калӑпӑр унта мар, а Пахча енче, тен, ҫырмара та, ну, сӑра тунӑ чухне калӑпӑр, ун пек лаҫӑ сӑра тумалли вырӑн тунӑ. Кӗлет тата ӗлӗк вӑл расна, а кайран вӑл пӗрлешет, комплекс пала. Ну вот кунта ӗнтӗ ҫурт-йӗр аталанасси зонӑсем тӑрӑх ӗнтӗ. Вот вӑрман енчисен пӗр тӗрлӗрех комплекс, хир енчисен тепӗр тӗрлӗ комплекс. Вот калӑпӑр кун пек ҫыхӑну. Ҫурт пӳртӗм, пӳртекӳ теҫҫӗ тури чӑвашсем, кӗлет. Вот ҫавӑн пек комплекс. Вӑл виҫӗ камерлӑ ҫурт-йӗр тесе калаҫҫӗ кун пирки. Изба, сени, кӗлет. А кӑнтӑр енче унта ытларах ҫуртпа пӳртӗм, ҫенӗк, кӗлечӗ уйрӑмрах кӑштах. Вӑл тип хапхапа юнашар та пулма пултарать. Но ӗлӗк вӑл, паллах, пӗр кӗлетӗнчех мар, а амбар та пулнӑ, кӗлечӗ те пулнӑ. Мӗрсесен тыр-пул тата ытти унта япала тытма кирлӗ ун пек хуралтӑсем. Ну, хапхи пирки каларӑм, вӗсем, паллах, уйрӑмлӑрах. Тата ӗлӗкхерех вӑхӑтра интереслӗ, паллах, йӗрлеме. Вот ҫурт-йӗр варринче хальхи пек урам енче мар. Мӗншӗн мӗшӗн унчченхи передачӑра каланччӗ, чӑвашсен урамсемпе вырнаҫса ларни ӗлӗкхи вӑхӑтра вӑл ун пек палӑртуллӑ пулман. Но пулнӑ калӑпӑр, эретпе ларнисем, рядовая планировка. Но урамсем каярах йӗркеленеҫҫӗ, но вӑл ӑна ытларах ӗнтӗ правительство тӑрӑшнипе йӗркеленӗ. Унччен пулнӑ пирӗн ҫавӑн пек тӗммӗн-тӗммӗн ларса тухни калӑпӑр. Вот. Тӑвансем, унта темиҫе кил, тепӗр чухне пулать ҫиччӗ-сакӑр, вуннӑ таран та, е ытларах та тен. Ну, пӗчӗкреххисем те пур, ҫавӑн пек темсем, ушкӑнсем, вот тут таврашсем теме пулать. Вара ҫурчӗсем пӗрлехи территориринче лартса тухнӑ ҫуртсене те ҫемьесем ӗнтӗ расна. Вӑл вӑхӑтра ӗлӗкхи авал пулнӑ патриархаллӑ е унта калӑпӑр арҫын енчен ӗнтӗ тытса пырасси йӗркене, ҫемьене ӗлӗкхи авалхи матриархатпа танлаштарсассӑн ун чухне калӑпӑр хӗрарӑм енӗпе пырать вӑл ҫыхӑну ҫемье шӑнӑрӗ. А кайран вӑл арҫын енӗпе патриархат тепӗр. Вот ҫавӑнпа та ун чухне патриархальный уклад ывӑлсем е унта арҫын ваттин тӑванӗсем те пулма пултараҫҫӗ. Ну, ун пек кӑткӑс ҫемьесем те пулнӑ ӗлӗкхи вӑхӑтра. Вот, а ҫавӑн пек хальхи евӗрлӗ моногамный семье калӑпӑр, пӗр мӑшӑр, ачисем вӑл каярах йӗркеленет. Ҫавӑн пек семейная родовая тейӗпӗр ӑна, планировка. Эппин пӗр карта хушшинче пирӗн ашшӗ, амӑшӗ, вӗсен ывӑлӗсем, ывӑлӗсен ывӑлӗсем пурте хӑйсен ҫурчӗсенче пурӑнма пултарнӑ, анчах вӑл пӗр хуҫалӑх пулнӑ. Пӗрле тытса пынӑ хуҫалӑха. Эппин ку пирӗн ҫак Мӑнкун ратнипе, виле ратнипе тӳр килекен япала пулса тухать ӗнтӗ. Йӑхпа-йӑхпа ялсенче пурӑннӑ, йӑхпа-йӑхпа масарсенче пытарнӑ, йӑхпа-йӑхпа пӗрле уявсем тунӑ тата ытти те ытти те. Вӑл шӑпах пирӗн тымарӗ ҫав япалара. Ҫапла. Общество ҫанашкал йӗркеленсе пынӑ. Эппин пирӗн чӑваш обществин никӗсӗ вӑл уйрӑм ҫемьерен ҫеҫ тытӑнман, вӑл пирӗн тӗпрен илсен йӑхран тытӑннӑ. Йӑхран. Тӗрӗс. Питӗ кӑсӑклӑ пулса тухать. Мана чи тӗлӗнтерекенни пуль ӗнтӗ тата чи кӑсӑклантаракан япала вӑл, эсир каларӑр тури чӑвашсем хушшинче авалтарах формӑсем сыхланса юлнӑ тесе. Мӗншӗн яланах тури чӑвашсем хушшинче ҫавӑн пек питӗ авалхи япаласем ҫиеле тухаҫ? Чӗлхе енчен пӑхас пулсан, чи авалхи формӑсем тури чӑвашсем хушшинче. Ҫак этнографи тӗлӗшӗнчен халь кил хуҫалӑх, килтерӗш хушши пирки калапӑр пулсассӑн, каллех тури чӑвашсенех тухать. Мӗншӗн, мӗншӗн ҫапла пулса тухать? Вӗсем хӑйне евӗрлӗ перифери пулнӑран вӗсем патне ҫак улшӑнусем час ҫитмен-и? Мӗнпе ҫыхӑнса тӑрать вӑл? Кунта ӗнтӗ пӗрренчен илсессӗн ҫапла вӗсем периферинче. Ҫавӑнпа калапӑр ӗнтӗ вӗсем тури, ну, айккинчи тейӗпӗр калӑпӑр, уйрӑмрах тӑни пирки кунта Вереял ӗнтӗ пӗлтерӗшӗ хӑй ҫам пек. Вот ҫӳллерех вӗсем. Ну, калӑпӑр куҫса килнӗ анат енчисен хальхи вӑхӑт вырӑн тӑрӑхне ӗнтӗ вырнаҫнӑ малтанах, а кайран вӗсем куҫса каҫҫӗ е ҫӳлелле, е аялалла анатри чӑвашсем тепӗр. Тури чӑвашсен пӗрринчен ҫавна пула. Но унсӑр пуҫсӑр вӗсем ҫармӑссемпе юнашар пурӑнаҫҫӗ. Ҫармӑссен те ун пек паллӑсем пур. Ҫавӑнпа та вӑл паллах ҫыхӑннӑ. Унсӑр пуҫсӑр тата ку зона вӑрман зони темелле ӗнтӗ. Кунта вырӑссем те ҫав комплексах кӗреҫҫӗ. Вӑрман зонинех ӗнтӗ Вӑл вӗсенчен те илнӗ. Ну, эп каламас ку килкарти капашӗ пирки. Ҫак мӗнле комплекссем, мӗнле техника аталанса пыни пирки калатӑп. Ага. Ҫакӑнтан тата тепӗр темиҫе ыйту тухать. Эпир ӗнтӗ пурте хамӑрӑн чӑваш килӗ хушшинчи ҫав япаласен ячӗсене пӗлетпӗр. Ага, ведь-ха вот эпир пӗлетпӗр, пирӗн пӳрт пур, ӑна эпир ҫурт тетпӗр, кил тетпӗр. Ӗлӗкхи тапхӑрта ав тесе каланӑ теҫҫӗ ӗнтӗ тата ытти япаласем ҫанашкаллисем тухаҫ. Анчах пирӗн килсенче пур питӗ интереслӗ япала. Пирӗн патрана тӗп сакай теҫ, теприсем ӑна сакай теҫ, теприсем ӑна путпул теҫ. Пӗрисен вӑл пӗрре, теприсен тем тума икӗ шӑтӑк таранччен. Пӗрне ҫурӑлми хуратпӑр теҫ, тепри урӑх япаласем валли теҫ, ик шӑтӑк таран алтса тӑватпӑр теҫ. Вот ҫак тӗп сакайсен традицийӗ пирки калаҫса илсен питӗ интереслӗ пулмалла. Мӗншӗн вӑл хӑш-пӗр тӑрӑхра путпул, Ӑна вырӑссем вӗрентни ӗнтӗ пире чавма. Тепӗр вырӑнта тӗп сахай тесе пулать. Пӗр вырӑнта вӑл пӗрре пысӑк, тепӗр вырӑнта ик шар шӑтӑк таранччен. Вот ҫак япала мӗнпе ҫыхӑнса тӑрать-ши? Мӗншӗн ҫавӑн пек тӗрлӗ традици йӗркелессипе? Маларахри вӑхӑтсене илсессӗн, калӑпӑр, вот ӗлӗк-авал, ну, эпир кун пирки тен калаҫман, чӑвашсем юртсенче пурӑннӑ, вот халӗ асӑнтӑр, а юрт пӗлтерӗшпе пырать, ҫурт ҫав пӗлтерӗшпех пырать. Ун чухне, паллах, ун пек тӗпсе кайсан пулман. Тӗрӗс, вӑл каярах пулать. Хӑҫан, ну, ӗлӗкхи ӗнтӗ вӑл ҫурт-йӗр вӑл чӑвашсем, мӑнаслашшӗсем ҫак куҫса ҫӳрекен кочевниксем пек пурӑннӑ пулсассӑн, паллах, вӗсене кирлӗ пулнӑ ҫавӑн пек илсе куҫарса ҫӳремелли ҫуртсем. Вӗсем кашнинчех ҫӗнӗ ҫурт лартаймаҫҫӗ. Вӑл хатӗр-хӗтӗрсем сӳтме те пулать, пуҫтарма та пулать. Сӑнарлӑ пӗр яланах вырӑнта вырӑнта наҫнӑ хура ҫуртсем, хуралтӑсем. Вӗсен майӗсем пур, калӑпӑр, тӗпсакай тума унта. Е ҫӳллӗ те хӑпартма, хутлӑ-хутлӑ тума пулать. Ну, ку вӑл, паллах, пулса каять тахҫанах темелле. Вот Пӑлхар вӑхӑтӗнчех пуҫланаҫҫӗ кун пек ҫуртсем тума. Йывӑҫран, калӑпӑр, ну, тата тӑмран ҫапса та тунӑ. Пулнӑ ытларах ӗлӗкхи авалхи вӑхӑтра пура, ҫавӑн пек шӑтӑксем пулнӑ. Халь кун пек стационарлӑ майпа пурӑнма тытӑнсассӑн, паллах, меллӗрех тӗпсакайсене чӑнах тума пӳрт тӗпӗнче ӗнтӗ. Но тӗпсакай е сакай тенӗрен. Вырӑссем сакань тесе каланӑ сӑмахӗ, ну, чӑвашсенчен те илтсе ӗнтӗ. Вырӑс ҫыравҫисем вӗсене хӑйсен ӗҫӗсенче палӑртаҫҫӗ. Вот Магнитский те ҫавна ҫырать вӑл сакань тесе. Сак айӗ те вӗсем сакань. Ну, сакайӗ хӑй вӑл кӑштах урӑхларах ун. Вӑл пӗлтермест вӑл ун пек подпол е подвал урайӗнчен те аяларах пулнине вӑл пӗлтерет сак айӗ. Ну, нары пӗлтерӗшпе. Ӗлӗк-авал пӳртре пулнӑ сак вӑл ытларах тӗрӗксен палли. Ирҫе, ҫармӑссен е вырӑссен ун пек вӑл чӑвашсенчен е ытти тӗрӗк халӑхӗсенчен, тутарсенчен илнисем пур, паллах, вӑл тӗслӗхсем. Хӑйсен ун пекки ҫук-ха. Тӗрӗк палли чӑвашсен вӑл пулнӑ сак. Вӑл сарлака, урлӑ сак тен те ӑна. Ӑна саламаликре юрлаҫҫӗ, сакӑрвун сакӑр хӑма ӗнтӗ вӑл, ран тӑракан сак. Ҫапа урлӑ, хӑмписем урлӑ пыраҫҫӗ. Сарлака вӑл ҫав вӑхӑтрах ҫывӑрмалли те, апат ҫимелли те, тӗрлӗрен ӗҫ тумалли те. Ҫавӑн пек вӑл мӗн хатӗр-хӗтӗр. Прям ӗлӗкхи мар-ха вӑл, этна астӑвап. Вӑл куҫмасть вӑл, пӗр вырӑнта тӑп тӑрать вӑл. Да. Ну, вӑл Статичный. юлнӑ вӑл ытларах калах периферинче пурӑнаканнисен, калӑпӑр, этнотерритори ушкӑнӗсенче, вот Урал е да, Атӑл леш енӗ, вӗсене эпир корнӑ ун пеккисене. Тутах пур ун пек элементсем. Вот ҫав сак, нары сӑмахран вӑл сак ань, сакая. Но пӗртак ӑна тата айларах та тунӑ. Калӑпӑр унта путексене хупнӑ, пӑрусене хупнӑ. Вӗсем хӑйсен пуҫӗсене калӑпӑр кӑларса пӑхма пултараҫҫӗ. Ну, вӗсене тӗпсе кайне хупса хураймасть, вӗсене ҫутӑ кирлӗ. Вот, но вӗсем чупса ан ҫӳреччӗ, ун пек пӑраласа калӑпӑр. Тесе вӗсене кӑштах айларах туса панӑ. Вот Сагань. Вот, ну, Сагай вара шӑпах хӑйӗн те вӑл пот ҫав пӗлтерӗшпе. Ну, паллах, вӑл Сагай вӑл аялти ярус хут. Ну, вӑл ытларах нижний мифологинче калапӑр ярус, унта усал тӗсел те пулма пултарать. Вот. Уйрӑмрах тӑрать ҫын пурӑнакан хутран, калапӑр, вӑл вӑтам, средний ярус. Ыран уна уйӑраппӑр тӗпсе кайнӑ вӑл. Ҫав нижний ярус аялти мӗнне кӗрет, ретне кӗрет. Питӗ кӑсӑклӑ элемент. Чӑнах та, кун пирки кӑштах уҫӑмлатса панишӗн питӗ пысӑк тав. Пирӗн кӗске тӑхтав тумалли вӑхӑт та ҫитрӗ пулмалла. Ҫавӑнпа та ҫут ҫанталӑкпа пӑртак паллашатпӑр та кӑштах хамӑра ӗҫлеме пулӑшса пыракансемпе Виктор Дмитриев пирӗн паян сасӑ режиссерӗ пулӑшса пырать эфира тухмашкӑн. Ҫавӑнпа тепӗр темиҫе самантран тӗл пулӑпӑр-ха. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл. Матвеев истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ. Эпир паян чӑваш кил картишӗ пирки калаҫатпӑр. Георгий Борисович, пирӗн тепӗр пӗр япалан те кӑшӑ тӳрех куҫа тӑрӑнаканни вӑл чӑвашсен ҫак кулленхи пурнӑҫне пӑхас пулсан пирӗн питӗ нумай япалан ячӗ питӗ хӑйне евӗр. Сӗтел, пукан. Ҫак кулленхи пурнӑҫра уйрӑмах кирлӗ япаласем мӗн тума-тӑр пирӗн чӑваш этимологийӗсӗр. Вот сӗтел тени пирӗн вырӑс чӗлхинчен кӗнӗ пӗр пукан тени удмурт чӗлхипе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Ҫав теприне илес пулсан пирӗн халӑхӗсемпелен. Пирӗн мӗншӗн халӑха кирлӗ пулман ҫав сӗтелсем вӑл хӑҫан кӗрсе ларнӑ-ши пирӗн культурӑна тата мӗнле пурӑннӑ-ха вӗсемсӗр енчен те ячӗ, ячӗ ҫук пулсан вӑл ахӑр урӑх халӑхран йышӑннӑ япала пуль ӗнтӗ. Мӗнле ҫапла пулса тухнӑ? Тӗрӗс, урӑх халӑхран килни вӑл паллӑ. Хӑйӗн этимологипех курӑнать питӗ лайӑх. Мӗншӗн вӑл терминсем пулман чӑваш чӗлхинче эпир паҫӑр каларӑмӑр чӑвашсем пурӑннӑ урӑхла ҫурт-йӗрте юртӑ майлӑ переносный жилище. Ун пек япаласене куҫарса ҫӳрейместӗн. Ҫавӑнпа та вӗсем вӑл вӑхӑтра кирлех пулман. Ун чухне, паллах, калӑпӑр, эпир пӗлетпӗр юртӑра унта урайӗнче лараҫҫӗ. Но унта пур вучах ҫав вӑхӑтрах. Унта пур юпи варринче. Ну, ҫав вӑхӑтрах вот кӗреке сӑмах. Кӗреке сакки, кӗреке курки, калӑпӑр, пӗлтерӗшсенче вӑл курӑнать. Вӑл решетчатый остров юртӑ, юртӑ ӗнтӗ кӗрекисем, патаккисем. Вӗсем ун чухне ун пек саксемпе ларманда тавралла ларнӑ, юртӑ тавралла та. Вот кӗреке не лар, ҫав ҫывӑха ӗнтӗ, решетке ҫумнерех тейӗпӗр. Ҫавӑнтан кайран куҫать вӑл сӗтел ҫине калӑпӑр хӑна апачӗ, сӗтел ҫи ӗнтӗ вот кӗреке, е кӗреке унта ытти паллисем курки, лармалли те. Ку ӗлӗкхи. А кайран вот стационарлӑ ҫуртсем тума тапратсассӑн тӑмран малтанхи вӑхӑтра паллах землянка ҫӗр пӳртсем те пулнӑ-ха ӗнтӗ. Мӗрсесен йывӑр вӑхӑт пулнӑ, ҫавӑн пек тискер вӑхӑтсем чухне тапӑнса килнӗ. Ун пек ҫуртсем тума унта тен пек тен хӑрушӑ та сыхланмалла та тепре ӗнтӗ вӑхӑчӗ те сахал. Мӗрсесен самани лӑпкӑ мар пирки ӗнтӗ ытларах ҫампал ҫыхӑннӑ. Ну, кайранхи вӑхӑтра ӗнтӗ вӑл тен чухӑнсен юлнӑ ун пек япала. Ну, ҫавах ӗнтӗ ҫын вӑл йӗркеллӗрех пурӑнма тӑрӑшнӑ, лартнӑ хӑтлӑ ҫурт-йӗр. Пура тӑвасси, йывӑҫран ҫурт-йӗр тӑвасси вӑл ӗнтӗ пӑлхар вӑхӑтӗнчех вӑл пулса каять. Ну, майӗпен вӑл ӗнтӗ тӗп вырӑна тухать вӑл. Паллах, вӑл хӗллехи шутланать вӑл. Мӗрсесен ҫулла ҫав юртӑсенче чех пурӑннӑ калӑпӑр. Е тухнӑ лаҫҫа, кӗлете ӑна уйӑрса пынӑ юлашки вӑхӑтченех ҫирӗммӗш ӗмӗрте те пулнӑ-ха вӑл ҫуллахи тата хӗллехи ҫуртсем ҫине пайласси. Халӗ ӗнтӗ ҫак ҫурт тӗрте кирлӗ лармалли те урайӗнче лараймастӑн. Сакки те кирлӗ. Ну, сакки ҫав вӑхӑтрах вӑл ӗлӗкхиех вӑл. Тӗрӗксене ытларах палӑртатпӑр. Ну, кунта илмелле пулин те тӗрӗксем те вӗсем вӗт. Хӑшӗсем ҫурҫӗренче, хӑшӗсем кӑнтӑрӗнче. А ҫав ҫурҫӗренче пурӑнакан халӑхсене, паллах, кирлӗ пулнӑ ун пек мебель, шанчӑклӑ сӗтел-пукан калӑпӑр, сакки. Ну, уша юпи, тата ӗлӗкхи ӗнтӗ тӗп юпи центральный вӗсем чи ӗлӗкхисем. Ҫавӑнпа та вӑл сӑмахсем чӑвашсен, тӗрӗксен ульчипе пур тата юпа пӗлтерӗшпе. Но вот ыттисем вара вот сӗтел, калӑпӑр, вӑл вырӑс сӑмахӗ, пукан, путмар, тенкел, вӑл финн халӑхӗсен, ҫармӑссен, удмуртсен, ирҫесен чӗнниллисем. Сунтӑх тата пур тепӗр каламарӑм тӗслӗх. Вӑл малтанхи вӑхӑтра пулнӑ вӑл калӑпӑр нар сакпала ҫыхӑннӑ япала ун ӑшӗнче ҫӳлӗксем тунӑ. Ну, кайран вӑл тата уйрӑм та пулать. Ҫӳллӗрех калӑпӑр, вот хальхи вӑхӑтра ун пек мӗнсене эпир туянатпӑр, саккаспа илетпӗр. Стол с тумбой вот ҫавӑн пек манерлӗ танлаштарма пулать вӑл сунтӑхсене. Вӑл сӗтел те сунтӑх та ҫав вӑхӑтрах. Кайран вӑл сӗтел ҫумне ӗнтӗ куҫать вӑл сунтӑх сӑмахӗ. Ну, вӑл та ӗнтӗ чӑваш сӑмахӗ. Ну, тата тӗлӗрен та ҫӳлӗксем, вӗсем каярах, паллах, пулса каяҫҫӗ. Но ҫӳлӗкӗ вӑл чӑваш сӑмахех тейӗпӗр. Но вот пулачӗ вара вӑл вырӑс сӑмахӗ. Питӗ кӑсӑк. Ну тата ҫав кулленхи пурнӑҫри чи кирлӗ япаласенчен вот калап, калап ӗнтӗ хамӑр ҫемьеренех илес пулсан пирӗн тем пысӑкӑш ҫӳпҫе пурччӗ тата тем пысӑкӑш арча пур. Халь те пур-хасем. Усӑ курмастпӑр ӗнтӗ вот ҫав япала кӑна. Анчах вӗсем пур. Вот ҫакӑн пек элементсем пирки пӑхас пулсассӑн арча ҫинче ӑна анне каланинчен ҫавӑн пек темле асра тӑрать. Арча ҫине эсӗ пӗчӗккӗ чухне выртса ҫывӑрни те пулнӑ тет ӗнтӗ ҫавӑн пек пӑхнӑ чухне те тӗслӗхрен тата мӗне вӑл ҫав тери пысӑк арча ӗнтӗ пулса тухать. Питӗ кӑсӑклӑ. Ку питӗ тӗрӗкле япаласем-ха ӗнтӗ. Ну, нимӗн те калама ҫук. Пӗлетре нумай пулмасть пуларӑм эпӗ крешӗнсен этнографийӗ пирки. Вара вӗсен ҫавӑнта палӑртаҫҫӗ темиҫе тӗрлӗ ҫурт пуррине. Ҫурта еплерех йӗркелени пирки ӗнтӗ. Вот пирӗн ҫӗнӗкӗ, пӑлтӑрӗ кайран хушӑннӑ япаласем пек, аха ведь крыльца тепӗр, каллех кайран хушӑннӑ япала пек. А тӗслӗхрен пирӗн вот ҫавӑн пек икӗ хутлӑ ҫуртсем пурӑнмаллисем туни вӑл пулни вот аялти хучӗ пултӑр тата ҫӳлти хучӗ пултӑр. Е тӗслӗхрен, ну, ҫавӑн пек кӑсӑклӑ конструкцисем. Унта икӗ хутлӑ ампар кӗлетсем пирки пӗлетпӗр-ха ӗнтӗ питӗ хитре чӑн чӗнтӗрлӗ ҫын пек карлӑксемпе тунӑскерсем пирки. А пурӑнмалли пурнӑҫра тата пирӗн йывӑҫсӑр пуҫне урӑх мӗнле те пулсан материалтан туни паллӑ-и вот тӗслӗхрене пӗлеп. Питӗ нумай чӑваш саман ҫырнӑ. Ҫырмасенче унта витесем те пур ун пеккисем. Ҫав саманран ҫурт тусассӑн ӑшӑрах пулмалла пек, аха. Ну, туйӑнать ӗнтӗ. Пӗлместӗп, мӗнлерех пирӗн вӑл халӑхра ҫав аталаннӑ-ши? Вот саман ҫуртсем тейӗпӗр, тата ҫав икӗ хутлӑ ҫуртсем вӗсем тӗл пулаҫҫӗ-и ҫук-и? Саман вӑл авалхи термин, чӑвашсемшӗн вӑл ют термин мар. Ну, вӑл тӗрӗксен пур вӑл. Ну, вот ҫак клинобитный е тӑмран ҫапса тунӑ ӗнтӗ. Ку тепӗр технологи. А саман вӑл кирпӗч. Вӑл ытларах хуралтӑсене тунӑ чухне усӑ курнӑ материал. Вот Пушкӑртра калӑпӑр, ӑҫта вот вӑрман ҫук тупма йывӑртарах ҫав вырӑнсенче эпир курнӑ экспедицисенче, вот калӑпӑр, ҫитмӗлмӗш, сакӑрвунмӗш ҫулсенче тӑватчӗҫ-ха самантан. Вӑл вӑхӑтра та хуралтӑсене. Вот, ну, выльӑхсене валли калӑпӑр. Е лаҫ валли. Ну, ҫуртсене, паллах, саман тан туни вӑл пулнӑ. Но пӗринчен вӑл шутласа пулать, вӑл чухӑнсен тесе. Ну, ҫав вӑхӑтрах саман вӑл ҫӑмӑл ӗҫ мар. Вӑл саман тӑвасси ун валли ниме тумалла, халӑх пуҫтармалла, купалама та халӑх пуҫтармалла. Ҫырма та. Ҫырма та кирлӗ. Вот ҫавӑнпа та ун пек ҫуртсене аван ҫынсемех туса лартнӑ калӑпӑр. Тӑн-тӑн вӑта пурӑнакан ҫынсемех вот саман пӳртсем пулнӑ. Но, паллах, кирпӗч ытларах калӑпӑр статуслӑ. Унӑн илемӗ те тата кӑтартуллӑ та вӑл. Вот кирпӗч ҫуртсем тӑвасси вӑл Пӑлхартах вӑл пуҫланнӑ вӑл. Вот кирпӗч сӑмахӗ те вӑл тӗрӗк сӑмахӗ вӑл, вырӑс сӑмахӗ мар. Кайран тепӗр хутчен ӑна каялла илнӗ вырӑссенчен вӑл сӑмаха. Вот, пулнӑ кирпӗч ҫуртсем пӗлӗхе авалхи вӑхӑтрах. Но кайран тӗрлӗрен ҫавӑн пек историллӗ йывӑр вӑхӑтсене, саманасене пула ун пек кирпӗч ҫуртсемпе вӑхӑтра ӗнтӗ май килмен туса пурӑнма. Ну, вӑл тепӗр хутчен таврӑнать пирӗн пата ытларах 19-мӗш ӗмӗрте. Пуянсем ӗнтӗ вӑхӑтра лартаҫҫӗ. Кам суту-илӳпе ҫыхӑннӑ торговецсем, сутуҫӑсем, калӑпӑр, аялта лавкка, а ҫӳлте хӑйсем пурӑннӑ. Вот. Ун пек ҫуртсене халь те вырӑн-вырӑнпа тӗл пулма пулать. Тури чӑвашсен хушшинче эпӗ асӑрханчӗ. Сахал мар ун пек ҫуртсем, сахал мар ялсенче пур ун пек ҫуртсем юлнӑ. Вот лавккасем тунӑ та час пӗтмеҫҫӗ ун пек кирпӗч ҫурт. Таранчченех сыхланса юлнӑ вӗсем. Ну, халь ӗнтӗ пурӑнаканнисем те юлман пуль. Ытларах хуралтӑ вырӑнче усӑ кураҫҫӗ. Ку кирпӗч. Ну, вырӑнти терминсем пирки илес пулсассӑн сени. Ҫеник. Да, ҫеник. Ун сӑмахӗ те вырӑсла, паллӑ. Тӳрех курӑнать, каярах пулса каять. Вырӑссен сӑмахӗ, терминӗ вӑл. Ну, вырӑссенчен илнӗ конструкци тейӗпӗр. Чӑваш юмахӗнче те юлнӑ-ха вӑл. Пӳртӗм, ҫенӗх вырӑс туса пани пирки калани. Малтан, паллах, унччен туса панӑ вырӑс маҫ ӑсталӑхҫи чӳрече, касать, алӑ касса парать. Вӗрсессӗн, ну, пур пек юмах калӑпӑр, вот хан арӑмне ҫам пек виҫе стенаран тӑракан пӳрте хупса хуни пирки унта чӳрече ҫук, алӑкӗ те ҫук, вот вырӑс пырать, ӑна ҫав ӗнтӗ арӑм ыйтать касса пама. Я бастӑвап ку юмаха. Вот, вӑлах туса парать ҫав ҫенӗке те. Ну, ҫенӗкӗн терминсем тӗрлӗрен ҫӗрте ҫавӑнпа вариантсем нумай. Калӑпӑр, тури чӑвашсем ытларах пӳрте кӳтеҫҫӗ, калӑпӑр, сӑмаха. Ну, ҫенлӗх пур тата ну, пӑлтӑр теҫҫӗ хӑш-пӗрисем мӗншӗн пӑлтӑр? Пӑл ӗнтӗ вӑл мӑрье хӑйне майлӑ сӗрӗм тухмалли. Пӑлтӑр ӗнтӗ унта сӗрӗм тухать те ӗнтӗ. Тухнӑ ӗлӗкхи вӑхӑтра туллинне. Кайран унта лартаҫҫӗ ҫав ӗнтӗ хыҫне ӗнтӗ хыҫала ҫенӗк ҫав пӑлтӑр сӑмах ҫенӗк ҫине куҫса каять. Ҫыхӑннӑ. Ой, мӗнле интереслӗ. Да. Литературӑра, архив материалсенче эпир час-часах тӗл пулатпӑр. Хыҫалта уҫӑ илсе тухаҫҫӗ хӗвел тухӑҫ енче асӑннӑ ҫӳлти тура тата ырӑ турӑсене сӗтеле илсе тухнӑ калӑпӑр пӳртрен тол енне, а пулнӑ ҫав крыльцо терӗр ҫав пӳртекӳ. Ун чухне ҫӗнӗ хупӑ мар вӑл. Пӗр енӗ уҫӑ, хӗвелтухӑҫ енӗ унӑн уҫӑ. Виҫӗ стена пур, вот урайӗ пур, картиш еннелле ҫуккӑ стена. Вот ҫавӑн пек пулнӑ малтанхи конструкци, а вуҫех хупӑ. Пики вӑл кӑшт каярах пулать, вӑл ҫенӗк пӗлтерӗшпе пырать. Пуринчен те хупӑ. Икӗ хутлӑ ҫуртсем тенӗрен кайранхи тапхӑрта пур тесе палӑртӑр, а малтанхи тапхӑрта тӗл пулаҫҫӗ ҫавнашкал икӗ хутлӑ ҫуртсем. Вот пӗрремӗш хутӗнче унта пӗр ӗҫ, а пурӑнаҫҫӗ тӗслӗхрен ҫӳлте. 19-мӗш ӗмӗр варринче пур. На паҫӑр асӑнтӑм, вот ҫак пуянсен пулнӑ вӑл вот икӗ хутлӑ. Но тата малтанхи вӑхӑтра ун пек хутлӑ-хутлӑ мар, урӑхларах конструкци ӗнтӗ. Вӑл мӗн пӗр майлӑ, горизонтальлӗ. Вот изба, сени, изба. Пӳрт, пӳртӗм, пӳрт. Пӗри таса, тепри ӗнтӗ вӑл кӑмакапа, да, выльӑх-чӗрлӗх те усрава пулать. Хуҫалӑх тӗрлӗрен ӗҫсем тӑваҫҫӗ. Хӗлле пурӑнаҫҫӗ унта калӑпӑр. А таса енӗ вӑл ҫуллахи хӑнасем йышӑнма, ӗнтӗ ӗҫкӗ-ҫикӗсем чухне ҫавӑн пек уйӑрнӑ. Икӗ пӳрчӗ те пин кӑмакаллӑ. Кӑмакаллӑ. Ну, кӑмаки ӗнтӗ вӑл ытларах каланкӑ хурӑм. Час ӑшӑтаканни. Да, час ӑшӑтаканни вӑл вырӑссенчен куҫнӑ тейӗпӗр. Ну, а хӑй, хӑй кӑмака сӑмахӗ вӑл термин. Вӑл ӗлӗкхи чӑвашсен сӑмахӗ. Вӑл кимӗ, комого, ҫавӑн пек ӗнтӗ. Кимӗ вӗсем пӗр тымартан. Кӑсӑклӑ, эп кӑмака сӑмаха чӑвашсенсӗр пуҫне тата тепӗр пӗр халӑхӑнне кӑна тӗл пулнӑ. Бараба тутарӗ текеннисем пур, инҫетри Ҫӗпӗрте пурӑнаҫ вӗсен, ҫавӑн пекех кӑмака ятлӑ. Кӑмаки мӗнле-тӗр. Питӗ эпир пӗлместӗп, ҫан вӗсемпе ҫыхӑнура пулнӑ паллах, вӗсем ҫав-тӗр аякра пурӑнаҫҫӗ пиртен, анчах та вӗсен вӑл ҫавӑн пек тӗл пулни питӗ тӗлӗнтернӗччӗ мана. Кил хуҫалӑх пирки халӗ ӗнтӗ ӑнланмалла пек пулса тухать. Юлашки тапхӑрта пирӗн ялсене ҫав йӑх па пурӑннӑ кил хуҫалӑхсене уйӑрса ярса кашни ҫӗр валеҫсе тухса тенӗ пек ӗнтӗ пулса тухать чӑнах та урам конструкцийӗсем йӗркеленсе каяҫҫӗ. Анчах та ҫурчӗсем тӗлӗшӗнчен питӗ те интереслӗ. Пирӗн вӗт-ха пӗтӗмпех йывӑҫран тесе калатпӑр эпир ытларах тата ытти те, ытти те. Ҫак вот пысӑк йӑхсемпе пурӑннӑ, пурӑннӑ чухне пирӗн кил тавра мӗнле те пулсан ҫав, ну чикӗ вӗт палӑртмалла. Пысӑк хапха вӑл юрӗ, вӑл лайӑх-ха вӗт-ха, анчах та пӗр хапха ҫеҫ тӑратса хураймастӑн. Мӗнлерех стенасем тытнӑ, мӗнлерех картасем тытнӑ ҫак кил хуҫалӑх тавра вӑл пӗтӗмпех сырса илнӗ пирӗн ҫав йӑхсен хуҫалӑхне е вӑл унта ӑҫта та пулсан вӗҫленни, уҫӑ юлнӑ пулни ҫавӑн пирки мӗн калама пулать тата мӗнлерех конструкцисемпе усӑ курнӑ-ши? Паллах, ӗлӗкхи вӑхӑтра кунта вӑрман тӑрӑхӗ пулнӑ вӑхӑтра шӑпах ҫавӑн пек хӳтлӗх кирлӗ пулнӑ та. Вӗт-ха кунта тискер кайӑкӗ те, вӑрӑ-хурахӗ те тапӑнса килме пултарать. Ҫавӑнпа юмантан пураса тунӑ ҫавӑн пек пулнӑ ӗлӗкхи вӑхӑтра. Картасем. Картасем. Пураса. Пураса, аха. Ытти ӗнтӗ хуралтӑсем, ҫурчӗ ӗнтӗ вӑл шалта парӗнче. Вот тавралла ҫавӑн пек. Ну, хапхи ӗнтӗ, паллах, ӑна тунӑ пысӑккӑ. Ну, ӗлӗкхи пек вӑл тӑрӑллӑ пулман, на тӑрӑллине калаҫҫӗ вырӑсла хапха тесе. Аха, ҫапла. Вот, но эрешленӗ. Ҫав эрешӗ тутарсен те, пирӗн те вӑл пӗр пек эрешлӗ. Пӗр манерлӗ, ҫапла традици. А пахча культуринче мӗнле калама пулать? Пахчасем тытнӑ ӗлӗк? Вӑл ҫурт ҫумӗнче пулман ӗлӗкхи вӑхӑтра ытларах пахчасем ҫавӑн пек вукӑнсем пек ӗнтӗ кӗтӳ кӑлармалли пек ял тавралла вырнаҫса тухнӑ пулнӑ. Пулсассӑн та ҫурт ҫумӗнче вӑл унта ҫырма мӗн пулсассӑн ҫавӑн пек пӗчӗккӗ кӑна пулнӑ пахчи. Халь ытларах ӗнтӗ пулнӑ вӗсем ял тавра. Ял тавра. Аха, ӑнланмалла. Тухса ҫӳремелли пахчасем. Чӑнах та, чӑнах та хир халӑхӗ. Мӗн каласассӑн та капла пухас пулсан та. Ну, мне Георгий Борисович питӗ пысӑк тав сире паянхи кун килсе ҫак пит тӗплӗ каласа панӑшӑн ман шутпа паян эпир хамӑрӑн тӑван халӑх еплерех ҫак тӗнчере пурӑнма пултарнине, еплерех вӑл хӑйӗн кил-тӗрӗшне йӗркеленине пӗлсе пуянрах пултӑмӑр пек туйӑнать. Туссем асилтерсех варатпӑр пирӗн патра хӑнара паян Георгий Борисович Матвеев пулчӗ истори ӑслӑхӗсен кандидачӗ, ҫавӑн пекех гуманитари ӑслӑхӗсен институчӗн ертсе пыракан наука ӗҫченӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен кӑларӑма эпӗ ертсе пытӑм. Элтияр. Сасӑ вара пирӗн паян Виктор Дмитриев чипер. Татах тӗл пулӑпӑр-ха. Чипер юлӑр. Тӑван ӑс-хакӑл. Тӑван ӑс-хакӑл.